Mardin'in sarı taşlarına yaslanmış bu dev yapı Deyrul Zafaran Manastırı. Tam 3000 yıldır ayakta. Hititlerden Romalılara, Perslerden Osmanlı'ya kadar yüzlerce medeniyeti sessizce izlemiş bir bilge gibi duruyor karşımızda. Bugün bir manastır olarak bildiğimiz bu yer aslında çok daha eski bir hayatın üzerine kurulmuş. Önce güneşe tapanların mabediydi burası. Sonra Romalıların kalesi. Ve 5. yüzyıldan itibaren Süryani Ortodoks Kilisesi'nin en önemli merkezlerinden biri. Bu kapılardan içeri patrikler, keşişler, krallar, elçiler geçti. 400'e yakın patrik burada yaşadı. Burada karar aldı, burada dua etti. Kullanılan taşlar öyle sıradan değil. Mardin'in o meşhur altın tonunu veren kireç taşları. Güneşi görünce parlıyor, dokununca serin, yüzyıllar geçse de kırılmıyor. Manastırın adı bile bir hikaye. Zafaran, safran yani. Bu toprakların sarı rengi gibi manastırın duvarlarına vuran ışık da safran tonunda olduğu için bu isim verilmiş. Şimdi dışarıdan sade görünen bu dev yapıya yaklaşırken aslında tarihin katmanlarına yürüdüğümüzü hissediyoruz. Bu duvarların arasında işgaller, ayinler, gizlenmiş el yazmaları, sürgünler, barış görüşmeleri. Kısacası insanlığın bütün halleri yaşandı ve şimdi biz günümüzün sıradan bir gezgini olarak aynı taşların arasından geçiyoruz. Bu kapıdan içeri adım attığınız anda modern dünyanın sesi arkada kalır. Bu eşik 1000 yılların sessizliğiyle dolu bir sınır gibidir. Ve işte avlu, bir manastırdan beklediğinizden çok daha canlı, çok daha güçlü bir sahne. Yüzyıllardır öğrencilerin dolaştığı, patriklerin konuştuğu, misafirlerin gölgeliklerde soluklandığı bu geniş avlu bugün bile aynı enerjiyi taşıyor. Şimdi bu avludan içeri doğru geçiyoruz. Birazdan manastırın kalbine inecek, yüzlerce yıllık gizleri adım adım açacağız. Şimdi manastırın en kutsal bölümüne giriyoruz. Kilise. Kapıdan içeri adım attığınız anda sessizliğin ağırlığı hemen üzerinize çöker. Burası sadece bir ibadet alanı değil, yüzyılların nefesini hala içinde taşıyan bir oda. Unutmamak gerekir ki Deyrul Zafaran sıradan bir manastır olmadı hiçbir zaman. Eskiden patrikhaneydi. Tam 640 yıl boyunca Süryani Ortodoks Kilisesi'nin patriklik merkezi olarak kullanıldı. Bütün büyük kararlar burada alındı. Bütün patrikler burada görev yaptı. Ta ki 1933 yılında patrikhane Şam'a taşınana kadar. Kilise bölümüne girince dikkat çeken ilk şey patrik kürsüleridir. Ceviz ağacından yapılma bu iki kürsü, biri 400 yıllık, diğeri 500 yıllık. Yani burada duran sadece birer mobilya değil, asırlardır patriklerin ayinleri yönettiği, öğreti verdiği, karar açıkladığı gerçek tarih parçaları. Kubbelerin altında dolaşan hafif yankı, geçmişte söylenen ilahilerin hala erimediğini hissettiriyor. Bu mekanın düzeni hiç bozulmadı. İbadetlerde iki ayrı koro yer alır. Kızlar korosu ve erkekler korosu. Her ikisi de karşılıklı ilahiler okuyarak ayine katılır. Bu sesler yüzyıllar boyunca taşların içine işlemiş bir gelenek gibi. Duvarlardaki detaylara göz gezdirdiğinizde bir fresk göze çarpar. Mor Hananyo freski. Yaklaşık 1200 yıllık, tamamen kök boyalarla yapılmış. Renklerin hala bu kadar canlı kalması sadece ustalığın değil, buradaki manevi atmosferin de bir göstergesi. Kilisede bir diğer değerli eser ise 1910 yılında hediye edilen bir tablo. Suruçlu Mor Yakup'un ceylan derisine işlenmiş portresi. Bugün hala büyük bir özenle korunuyor. Bu tablonun her çizgisi Süryani kültürünün derinliğini gözler önüne seriyor. Burada durduğunuzda sadece bir ibadet mekanına bakmıyorsunuz. Bir devamlılığa, bir mirasa bakıyorsunuz. Asırlardır değişmeyen duaların, hiç susmayan ilahilerin, patriklerin adımlarının biriktiği bir zamana. Ve insan kiliseden çıkarken şunu anlıyor. Bu manastır sadece taşlarla değil, zamanla, inançla
ve seslerle inşa edilmiş. Şimdi manastırın en gizemli bölümlerinden birine, Azizler Evi'ne giriyoruz. Burası patriklerin ve azizlerin mezarlarının bulunduğu kutsal bir alan. Bu odanın geçmişi manastırın tarihinden bile daha eskidir. Yüzyıllar boyunca burada görev yapan patrikler manastır yaşamının sonuna geldiklerinde naaşları bu mekana taşınmış. Böylece burası ruhani liderlerin sessiz bir anıtına dönüşmüştür. Mezar odasının mimarisi dikkat çekici bir sadeliğe sahipti. Gösterişten uzak, sadece işleviyle konuşulan bir yapı. Ama bu sadeliğin altında çok derin bir manevi otorite hissi vardır. Taşların arasındaki sessizlik bile burada başka türlü yankılanır. Bu bölümün en dikkat çeken yanı mezarların konumudur. Her bir mezar patriklerin eşitliği ve tevazusu gösterilerek aynı düzende yapılmıştır. Yükseltilmiş bir makam yoktur. Çünkü buradaki anlayış herkesin Tanrı karşısında eşit olduğudur. Azizler Evi'nin bir başka özelliği de geçmişle kurduğu güçlü bağdır. Buraya giren herkes sadece bir mezar odasına değil, bu manastırı asırlar boyunca yönlendiren bilge kişilerin sessiz varlığına tanıklık eder. Onların adımları, duaları, kararları hepsi bu odanın taşlarına sinmiş gibidir. Bugün bu oda manastırın geçmişini geleceğe taşıyan en önemli noktalardan biri olarak kabul edilir. Her ziyaretçi burada durduğunda tarihin sadece okunmadığını, aynı zamanda hissedildiğini anlar. Sessiz, sade ve derin. Azizler Evi, manastırın ruhunu en güçlü şekilde hissettiren bölümlerden biri. Şimdi manastırın en derin, en eski bölümüne iniyoruz. Burası yapının kalbi sayılır. Taşların yaşı 1000 yılı değil, binlerce yılı gösteren bir yer. Bu bölüm manastır inşa edilmeden çok önce de kullanılıyordu. Araştırmalara göre burası eski çağlarda güneşe adanmış bir mekandı. Mardin'in kadim halkları gün doğumunu karşılamak için bu taş odalarda toplanır, ışığın karanlığa üstün gelişini sembolik bir törenle kutlardı. Bugün gördüğümüz kemerli yapı, işçiliği ve taş dizilimleriyle eski bir tapınak mimarisini açıkça gösteriyor. Üst üste konmuş taşların arasındaki harç kullanılmaması inşa tekniğinin ne kadar eski olduğunu kanıtlıyor. Bu duvarlara baktığınızda yalnızca bir mimari kalıntıya değil, binlerce yıllık bir inanışın izlerine bakıyorsunuz. Bu bölüm daha sonra Süryani rahipleri tarafından düzenlenmiş ve manastır yapısına dahil edilmiştir. Ama geçmiş tamamen silinmemiştir. Bugün bile zemindeki taşlarda eski dönem törenlerinin bıraktığı izlere rastlanır. Buradaki en çarpıcı his zamanın katmanlarını birlikte görmek. Bir yanda pagan döneminden kalan tapınak düzeni, diğer yanda yüzyıllar boyunca devam eden Hristiyan manastır yaşamı. Aynı mekanda birbirine dokunmadan sürmüş iki farklı inanç dünyası. Bu nedenle manastırın alt bölümü sadece bir oda değil, insanlığın inanç tarihinin somut bir özeti gibidir. Burada her iniş tarihin özüne yapılan bir yolculuktur. Sessizlik derin, taşlar eski, hikaye büyük. Bu bölüm manastırın değil, bu toprakların gerçek başlangıç noktasıdır. Böylece kadim taşların arasında başladığımız yolculuk bizi bu kutsal yapının en derin katmanlarına kadar taşıdı. Deyrul Zafaran Manastırı yalnızca bir ibadet mekanı değil, bu coğrafyanın hafızası, kültürün omurgası ve insanlığın kesintisiz hikayesidir. Azizlerin sessizliğinden patriklerin adımlarına, kök boyalarla yapılmış fresklerden ceylan derisine işlenen portrelere kadar her detay, her taş, her gölge bize aynı şeyi fısıldıyor. Zaman geçer ama inanç kalır. Biraz önce alt katlarda binlerce yıl öncesinin güneş kültürünü gördük. Sonra patrikhanenin izlerini, yüzyıllar boyunca süren ayin düzenini, duaların taşlara bıraktığı yankıyı dinledik. Bugün hala yaşayan bu gelenek
geçmiş ile bugün arasındaki bağı koparmadan sürdürülen nadir miraslardan biri. Şimdi manastırın içinden avluya geri çıkarken girişte bıraktığımız modern dünyanın sesini yeniden duyuyoruz. Ama artık farklıyız. Çünkü bu yolculuk sadece bir gezi değildi. Dokunduğumuz her taş bize binlerce yılın hikayesini anlattı. Gördüğümüz her oda bu topraklarda inancın ve kültürün nasıl şekillendiğini gösterdi. Ve biz bu tarihi yapının kapısından çıkarken şunu çok net anlıyoruz. Burası yalnızca ziyaret edilen bir yer değil, hissedilen bir yer. Bu yolculuğa benimle eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olarak yeni içeriklerin gelmesine destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız hem bana güç verir hem de bu tür kültürel yolculukların daha çok kişiye ulaşmasını sağlar. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere.